August 19 ni caah Bupi nih a kan timhpiakmi Cathiang hna Ezekiel a ngan 34 a hme pakhat in 11. Cun Matthai thawngṭha a ngan 20 a hme pakhat in 16 tiang hna hi an si. Hruaitu tuukhal si dingin auh sinak le Pathian siannak, Pathian dawtnak cungah lunglawmh thiam ding timi tein ruahnak ruatṭi hna si tiin sawm kan duh hna. I Ezekiel a ngan 34 ah zeidah kan hmu ti ahcun Bawipa Pathian rian a ṭuanmi hna nih Israel mi hna chungah hruaitu a simi hna nih tuukhal hmun ah a dirmi hna nih an rian kha philh in Bawipa Pathian nih a duhpiak ning hna dirhmun kha zulh loin thazaang dermi kha an philh hna. Cun zawtfakmi zong zoh ti loin an kaltak hna. A tlaumi tuu hna, a tlaumi Israel mi hna zong an kawl ti hna lo. Anmah le anmah himnak ca lawngah, nuamhnak ca lawngah, hmunhma pakhat ngeihnak ca ding lawngah an nun tikah harsatnak a tongmi tuu bantuk in a simi Israel mi hna hlawt an si tikah Bawipa Pathian nih sual a phawt hna. Cu tikah keimah hrimhrim nih ka hruai hna lai, keimah hrimhrim an tuukhal ka si lai, tiah Ezekiel chung kan hmuhmi cu a si. Gospel thawngṭha bia chung zongah Matthai a ngan 20 chung kan zoh tikah dum ngeitu pa nih a dum mitsur dum i rianṭuantu hnga dingmi a kawh hna tikah zinglei tuan tein a kal tik zongah mi cu a sawm hna, chun zongah mi cu a sawm hna i a dum ah rianṭuan dingin a thlah hna. Cun zanlei caan zongah mi kha auh ṭhiamṭhiam hna i cun a dum ahcun rianṭuan dingin a thlah ṭhiamṭhiam ko hna. Cu tikah zanlei rianṭuan man an thoh tikah an bawipa nih zing a ṭuanmi siseh, chun a ṭuanmi siseh, zanlei a ṭuanmi vialte hna zong kha aa tluk ruang tein a man a phalh hna tikah minung khuakhannak, minung ruahnak in cun a ṭaya lo ee, a dik lo tiah ti khawh a si. Cuti zong cun an ti. Sihmanhsehlaw dum ngeitu pa nih kan hlen ṭung lo, bia kan i kam bantukin kan pahnih hnatlak in ka tinhmi te pei ka pek ko cu. Keimah thilri keimah chawva chungin keimah nih ka duh ning paoh in tuahnak nawl ka ngei ee tiah a siannak kha mi aho cung hmanh ah tam deuh pek zong si loin tlawm deuh pek zong si loin aa khat tein thluachuah Pathian nih a kan peknak kha nin thawngṭha chungah kan hmuh khomi cu a si. Kanmah tuahsernak si lo, Bawipa nih a kan zaangfahnak a kan pekmi thluachuah. Nihin zong mithiang John Judas puai a si. John Judas hi tlangbawi pakhat a si, siangbawi a si. I father pakhat rak si i amah hi siangbawi te hna caah zohchun awk tlak taktakmi siangbawi pakhat a rak si. Harsatnak a tongmi sifakmi hna, cun an nunnak ah lam remhpiaktu ngei lomi thlarau tlau kan ti hna lai maw, ruahnak ngei ti lo tampi hna kha biatak tein a rian rak bawm hna i Bawipa duhning tein a rak bawmtu hruaitu ṭha thlarau lei in pa father pakhat a rak si. John Judas nih zeitindah a rak cawnpiak kan ti ahcun zeitik hmanh ah midang cungah Pathian thluachuahnak ruangah khan thluachuah hna cungah khan nahchuahnak ngei lo ding a si tiah a ti. Pathian rian kan ṭuannak ah a cheukhat cu kum saupi rian a ṭuanmi an um cang. A cheukhat cu kum 15, kum 20 Jubilee tiang zong a phanmi zong an um ve cang. A cheukhat cu zahan ti ni te i Pathian rianṭuanmi pastor siseh, siangbawi siseh, father siseh an hung si. I hi mi hna chungah minung taksa sining in vun zoh tikah annih cu kum note an si rih ko. Annih cu kum caan saupi rianṭuan cangmi a si tiin ruah khawhmi a si. I sihmanhsehlaw nihin i kan Bawipa nih a kan cawnpiakmi mitsur dum chung i rianṭuan dingah a mitsur dum chung i rianṭuan dingah a thlahmi hna ah khan kum caan saupi rian a ṭuanmi zong kha aa tlukmi thluachuah te a pek i zanlei sang te zahan ti ni te i Pathian rian a ṭuanmi siangbawi siseh, pastor siseh, sister te sinah seh, mah zong kha Bawipa nih aa tluk ruang tein thluachuah a pek ko hna. Cucaah Bawipa thluachuah cungah khan nahchuahnak ngei hlah tiah mithiang John Judas nih a tinak cu a si. Hi nihin ni zongah kan theihmi Ezekiel chungah a rian thiang a ṭuanmi hna nih mah ca ṭuan ding si loin mi hna thlarau tlau hna kha kawl ding le bawmh dingin piatkuatmi Israel hruaitu hna kha a mawhchiat hna i amah hrimhrim nih a mi hna a hruai hna lai tiah a rak cawnpiak. Cun thawngṭha bia chung zongah aa tluk ruang tein Bawipa rianṭuannak ah hin thluachuah pek kan si dih cio ko ee. Pathian hmai ah ahohmanh thleidan kan um lo ee. Amah cu senior a si ee, anih cu atu junior ti lawng si rih ee, ngakchia tuk rih ee ti pakhat hmanh um lo. Pathian hmai ah tluk ruang tein Bawipa nih zohmi kan si. Mah cun pakhat te vun chim rih ka duhmi cu Bawipa a lo chungah a rianṭuan dingah hmunhma a um peng ko ee timi te zong kha vun chim chap ka duh. Ah, minung kan tam tuk cang timi a um lo. Bawipa a lo rianṭuantu dingah zing zongah chuak, chun zongah chuak, zanlei zongah kal ko, cun zanlei muih lai te tiang cun Bawipa dum ngeitu pa a kal i minung a thlah ko hna. Bawipa rian thiang ṭuannak ah caan khiah hau caan khiahnak um loin Bawipa rian thiang ṭuannak ah minung an tam tuk cang ee tlum ti lo ee timi hmun si loin Bawipa rian ah hin hmunhma um peng ko ee. Thlarau caah rianṭuannak ah hin Bawipa nih mi a thlah zungzal ko hna ee. Ahohmanh thleidan um lo tein nikhat ah thluachuah aa tluk ruang tein pek kan si dih ko lai ee timi te kha nihin ni ah hrawmh kan duh hna. Nan dihlak in Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh.